Kaki gunung sané salami puniki ketah kauningin genah sané kering, saha krama ipun akéh dados gegéndong sané mangkin sampun maparidabdab. Munti Gunung sampun nglimbak dados genah wisata. Ring warsa 2018 wénten 900 wisatawan rauh irika. Désa Pakraman Munti Gunung, Désa Tianyar Barat, Kecamatan Kubu Karangasem, kranjingang pinaka silih tunggil désa wisata ring Kabupatén Karangasem. Perbekel Désa Tianyar Barat, I Gedé Agung Pasrisak Juliawan maosang, agengnyané pangrauh wisatawan irika sangkaning wisatawan meled uning sapunapi kawéntenan krama irika, sané salami puniki ketah kauningin akéhan dados gegéndong. Rikalaning sasih panes, para wisatawan prasida nyantenang kaluihan segara saha bebukitan saking sisi kelod kantos ring Bukit Songan Bangli. Para wisatawan taler prasida maingkupan sareng krama irika ri sajeroning makarya kerajinan sané malakar antuk daun lontar wiadin olahan buah jambu ménté. Penampén salami puniki majeng Désa Munti Gunung sané ketah kauningin pinaka genah gegéndong, prasida taler dados penaut wisatawan. Wisatawan taler prasida nyantenang kaluihan palemahan irika. Gedé Agung Pasrisak Juliawan ngangken, yadiastun sampun sering nglaksanayang pembinaan saha wantuan program pamréntah, nanging kantun wénten kramanipun sané dados gegéndong. Desa Wisata Munti Gunung itu dapat SK tahun 2016 dari Provinsi Bali. Jadi, Pokdarwis semua udah bekerja dan kita bekerja secara, apa namanya, lepas gitu. Jadi ada menggali di sini, menggali di sini, kali ketemu kita langsung bangun bersama. Jadi gitu. Astungkara ini selesai dan memang di sini kepemilikannya, kalau kepemilikan bangunan ini kan langsung ke masyarakat. Dan ditambah nanti masyarakat di sini akan menunjukkan kerajinan-kerajinan Munti Gunung di ada sini dan kita tata mungkin ada, apa namanya, hal-hal yang Munti Gunung secara miniaturnya di sini gitu. Ya, mereka bisa berinteraksi, mungkin berbagi, apa gitu, seperti pengalaman maupun mungkin kalau mereka ada yang dari wisatawan kayak charity wisatawan gitu, mereka bisa langsung bantu-bantu mereka di sini, jadi gitu. Ipun maosang, yadiastun gegéndong sampun nénten kadadosang, nanging kantun wénten sané kantun ngambil pikaryan punika. Ketahnyané, ipun ngambil pikaryan punika rikalaning sasih panes, sangkaning nénten prasida matetanduran. Trimaja, Bali TV.